You go to bed at night and you pray. You're like, God, just give me the strength to wake up and go and do my job every day. Ugqirha Thobisa uthi lo nyaka ibingunyaka onzima ngolona hlobo nanjengoko esebenza kwigumbi labagula ngamandla e-ICU ethatha izigqibo zokuba kubani makafakwe umatshini wokunceda ukuphefumla noma kangafakwa. I've seen my colleagues cry, people who you would have thought, have got it together, and you've seen them cry and you've seen them break down. Uthi le ntsholongwane ayikhethi ngoku ithatha nobomi babantu abatsha, ukanti ugqirha wasesibhedlele iDora Nginza nongafunanga ukuchazwa ngegama yena uthi uphelelwe lithemba ucinga nokutshintsha iphondo nanjengoko besebenza phantsi kweemeko ezingaginyisi mathe. People are dying here. As I said, we're understaffed, we're overwhelmed by the workload, and also dead corpses are lying around here. It's even smelling with a bad odor. Ugqirha Kempi van Rooyen nonikezela ngoluleko lwengqondo nolwasemphefumlweni uthi oogqirha nabo bayakudinga ukuphumla njengamntu wonke. I've actually been encouraging doctors to take your breaks, go home when your shift is done, leave COVID at the hospital. You need space away from actually having to function in that role where you are taking responsibility for lives. Oogqirha bamemelela kurhulumente ekubeni aphucule imeko kwizibhedlele zeli ongeze oogqirha namanesi nabanye abasebenzi abadingekayo quka noomatshini bokunceda ukuphefumla.